Yehowa Karai Kasang gaw anhte hpe myit dum ya nga ai majaw, chyum mungga hta e anhte hpe e alang lang sharin ai, alang lang shadum ai, alang lang lam madun ai, anhte hkam la ai, hkam la ai, shinggyim masha re ai majaw, shadum ai, dum ai, bai hkawm sa ai, numshe shang wa ai, bai sharin la ai, bai lam madun ai lam, bai hkam la ai, anhte a sak hkrung lam a npawt gaw Yehowa Karai Kasang re, awng dang ai lam a npawt mung Yehowa Karai Kasang re, ngu hpe anhte dum shai na me, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga na matu mung ahkyak ai. Dai hpawt kalang mi bai, anhte manap hprim hpram mungga hta e rau sha n-gun atsam chyum la na matu, lata san dan da ai chyum daw gaw, 1 Hkawhkam daw kaba 2 daw kaji 3. Nang shang hkawm wa ai lam shagu hta e, awng wa lu hkra, Mawshe a tara hta ka da nga ai hte maren, na Karai Kasang Yehowa hkang da ai ga, tara dara ai hku hte, sakse ga hkan shatup nga u. Ndai chyum daw hta mahta nna me e, anhte ni rau sha n-gun atsam chyum la ga, mungga ga baw hpe e, Yehowa hkang da ai ga, ngu jaw da re ai. Dai mungga, Yehowa hkang da ai ga ngu ai mungga ga baw npu hta n-gun atsam chyum la ga. Dai ni anhte ni ndai chyum daw hpe e yu dat ai shaloi gaw, Dawi gaw shi a hpang jahtum na ahkying ten hta e, kasha Shawlumon hpe e shi shatsam tawn da ai ga re ai. Shatsam tawn da ai ga ngu hta e, ndai gaw e anhte myit yu na matu gaw, hpa baw da nga yang, Dawi hkawhkam gaw kasha hpe e, nang shang hkawm wa ai lam shagu hta e awng wa lu hkra, Mawshe a tara hta ka da nga ai hte maren, na Karai Kasang Yehowa hkang da ai ga tara dara ai hku hte sakse ga hkan shatup nga u, tsun tawn da nga ai. Ndai lam ni hpe yu dat ai shaloi gaw, Dawi gaw kasha hpe e htet ai shaloi, nang lu su hkra nga u, nang hkawhkam htingnu hpe e gaw gap u, nang ndai hpe e, nang hpe hpyen ai ni hpe e, yawng hkra hte hpe e gasat u, nga na n htet da ai. Na a hpyen ni hpe tai u, nga na n htet tawn da. Htet tawn da lam, shatsam da lam gaw hpa baw da nga, Mawshe a tara hta ka da ai hte maren, dai Karai Kasang a ga matsun ni hpe hkan nang na matu, Yehowa a mungga ni hpe e hkan nang na matu she htet da ai. Dai ni anhte mung, anhte a kaji kawa ni, makam masham kaji kawa ni, anhte hpe matsun ai hte maren, anhte hkan galaw ai, hkan shadik shatup ai, anhte kaji kawa ni a makam hpunda hpe anhte hpring tsup hkra, anhte hkan shatup ai, rai ga ai. Dai hta e kalang lang anhte a myit ni gaw, shinggyim masha myit gaw grai numshe shang loi ai. Manit sakan ahkying ten hta rai timung, myit numshe shang mat wa sha re ai. Dai majaw, jahpawt manap jau jau anhte ni n-gun atsam la na matu gaw, hpa baw da nga yang, Mawshe a tara hta e ka tawn da ai lam, mungga, tara laika, Yehowa Karai Kasang hkang da ai lam ni hpe e dum let, yup rawt wa nna me, anhte a nhtoi nnan hpe hkawm sa na matu re ai. Dai hta e, Yehowa Karai Kasang a hkang da ai mungga ni hpe e shani tup anhte ni gaw sawn sumru yu nna me, anhte a htawt tai lagaw lahkam ni hta e, anhte gara hku hkawm sa na, gara hku galaw sa na ngu ai, mai kaja magam bungli hta e gara hku hkawm sa na ngu hpe, anhte gaw Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga na matu re ai. Shakawn Kungdawn 34 daw kaji 9 kaw e, Yehowa chyoi pra ai ni e, shi hpe hkrit hkungga mu, shi hpe hkrit hkungga ni hpa mung n ra ma ai. Shakawn Kungdawn sara wa mung tsun da nga ai, Yehowa chyoi pra ai ni e da, Yehowa Karai Kasang lata la ai amyu sha ni chyoi pra ai ni e da, shi hpe hkrit hkungga mu, shi hpe hkrit hkungga ni hpa mung n ra ai lam, ndai Shakawn Kungdawn sara wa mung tsun da ai hte maren, Dawi mung kasha Shawlumon hpe htet da lam hta e, tsun da lam gaw, Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga na matu re. Dai ni anhte mung n-gun atsam la ra na lam gaw hpa baw da? Anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta, anhte nhtoi nnan ngu de hkawm sa wa ahkying ten hta, Karai Kasang a mungga hpe e anhte ni madat hkam la na, anhte na shani tup na sak hkrung lam hpe gaw gap na matu re ai. Shinggyim masha gaw, shinggyim masha rai nga ai hte maren, malap mali ai, myit sawn sumru ai lam hta e, Karai Kasang hte n htan shai ai, Karai Kasang n ra hku na chye galaw ai grai chye galaw ai ni re ai, grai chye hkawm sa ai ni re ai. Karai Kasang a mungga hte nhtan shai hkra, jahpawt yup rawt ai hte akyu hpyi la di pyi naw gaw, tinang a myit ra hta hkawm sa chye ai, shanang mat wa chye ai ni re hte maren, ndai mungga hta e shadum sharin da lam gaw hpa baw ta nga, Yehowa Karai Kasang a chyoi pra ai ni e, chyoi pra ai ni re majaw, chyoi pra ai magam bungli hpe e galaw ra ai, chyoi pra ai magam bungli, chyoi pra ai sak hkrung lam hta e hkawm sa ra ai, Karai Kasang sharawng awng ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga na matu gaw, ahkyak lam rai nga hte maren, shi hpe hkrit hkungga ni hpa mung n ra lam mung ndai gaw tsun tawn da nga ai. 1 Petru daw kaba 5 daw kaji 7 kaw e, shi nanhte hpe myit dum ya nga ai majaw, nanhte a myit ru myit tsang ai nlang hte nan shi a ntsa e kabai mara da mu. Yehowa Karai Kasang gaw anhte hpe myit dum ya nga ai majaw, chyum mungga hta e anhte hpe e alang lang sharin ai, alang lang shadum ai, alang lang lam madun ai, anhte hkam la ai, hkam la ai, shinggyim masha re majaw, shadum ai, dum ai, bai hkawm sa ai, numshe shang wa ai, bai sharin la ai, bai lam madun ai lam, bai hkam la ai, anhte a sak hkrung lam a npawt gaw Yehowa Karai Kasang re, awng dang ai lam a npawt mung Yehowa Karai Kasang re, ngu hpe anhte dum shai na me, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga na matu mung ahkyak ai. Dai majaw, jahpawt manap hta e, jahpawt manap anhte ni rau sha n-gawn atsam la hta, Dawi hkawhkam gaw shi a kasha hpe num htet num ra lam hta e, nang shang hkawm wa lam shagu hta awng wa lu hkra, nang shang hkawm wa lam, nang htawt hkawm sa wa lam mahkra hta e awng dang ai lam hkam la lu hkra, Mawshe hpe jaw tawn da tara ndai lam hpe e hkan sa na me, ndai tara hte maren, Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga na me, Yehowa Karai Kasang a hkang da ai ga matsun ni hpe hkan nang na, hkan shatup na matu ahkyak ai. Dai ni, anhte a makau grup yin hta byin nga lam gaw, chye ai, Karai Kasang a mungga ni hpe chye na n hkan shatup ai ni law law rai nga ai. Anhte yawng hkra hte kamsham ai ni n nga, magam gun ni n nga, yawng hkra hte gaw mungga chye ai, mungga hta hkan nang hkawm sa ai, rai timung, gawng kya lam gaw hpa baw ta ngu shaloi, hkan shatup na matu gawng kya taw nga ni anhte rai ga ai. Dai majaw, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hpe jahpawt manap jau jau na, ninghkaw jan zawn, anhte a sak hkrung lam hta e Karai Kasang a hpung shingkang shatan shagung lu ga, Karai Kasang a hpung shingkang, Karai Kasang a arawng sadang, makau grup yin ni mu mada lu ga, Karai Kasang a lam hpe grau na dan dawng wa lu ga, anhte gaw Karai Kasang a myit ra hta e hkan nang hkan sa na me, Karai Kasang a matsun hpe e hkan shatup ai ni byin tai hkra, anhte ni shakut sa ra ai. Dai majaw, anhte a hkawm sa wa na lam, anhte a shang sa wa na lam, anhte a galaw sa wa na lam, anhte a myit mang sa wa na lam, ndai nhtoi nnan hta e ndai hkam la lu taw nga ai ngu gaw, Karai Kasang anhte hpe naw tsaw ra ai ngu hpe e dum nna me e, anhte a Yehowa Karai Kasang a matsun maroi hpe hkan nang hkan sa let, Yehowa Karai Kasang a hkang da ai ga hta e anhte ni hkan nang na me, anhte a nhtoi nnan hta e gaw gap sa wa ga, anhte a shawng lam mahkra hta e, lam shagu hta e Yehowa Karai Kasang hpe ap da na me, anhte a sak hkrung lam hta e Yehowa Karai Kasang ahkyak ai. Yehowa Karai Kasang gaw anhte a sak hkrung lam a npawt nhpang re ai. Anhte a sak hkrung lam a awng dang ai a npawt mung Yehowa Karai Kasang re ngu hpe dum shai na me e, Karai Kasang a hkang da ai ga hpe galoi mung dum shai let, anhte a sak hkrung lam hpe shawng lam de gaw gap sa wa ga, ngu na, nta mi hte n-gun atsam jawm la lam rai sai law.